1, 2, 3, go. Oh. Ala, hindi. Ganun. Alam ko. Paano ba yun? Taas ba? Pagtaas. Kunya, tumaas kayo dalawa, tapos baba ako. Ako, Sino na ako iba? kakain. Sino na iba? Oo. Oh, isa pa. 1, 2, 3, go. Oh, ako kakain. Ako kakain. Oh, game. Oh, ready na. Okay, ready na. Oh, lapit dito, lapit. Para kita. Oh. 1, 2, 3, go. Tao dito. Wala. Okay. Sapa. 1, 2, 3, go. Wala. Wala. Ang din. Ay, gan. Gusto mo? Gusto na. 1, 2, 3, go. Oh, ay nako. Nagod ako? Bigyan mo naman sa One, two, three, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Singit, magaling mo. Oo, tama na. Ano na? 1, 2, 3, go. Okay na. Ayan. 1, 2, 3, go. Bisa mo! Upos natin ba yan? Oh. 1, 2, 3. Game! 1, 2, 3. Go. 1, 2, 3, go. Ano yan? Hop, tama na. Game. Baga. 1, 2, 3, go. Kailab naman, kailab. Hawak mo. Kain. Okay. Good. Okay, 1. 1, 2, 3, go. Ako. Okay na. Pamatapos kayo, di ba? Ba. 1, 2, 3, go. Di ba yun? One, two, three, go. Dali. One, two, three, go. One, two, three. Kukunti pa yung pag yun, minabilis ang kunti. 1, 2, 3, go. Ayun, isa pa. Okay. 1, 2, 3. 3, go. Wala! Wala ako yun. Pa. Kailangan last kain ako, Juan. 1, 2, 3, go. Oh, ako.